Reina sa bandugang zarzuela, Señorita Margarita, ibisitas gobernador, adlaw sa liloan na fiesta. Hoy! Kalami! Unsa may pangalan ni ini? Sopas? Dili. Murag kag may ruskas. Ruskites? Haha! Ruskilios! Rosquillos? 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 Naiwokso ang ngaran naming nga Rosquillos, Rosquillos, naming Rosquillos, ringi sa liloan, San Fernando el Rey, Maria kami, di padayon ta padayon, sugilanon sa Rosquillos, ilawin sa magkalami. Paborito na tong Rosquillos, Bisagasa, Bisaginsa, Himuundang, Umakatilaw na, Pinda sa Rosquillos,